Om Swastiastu. Wastan tiangé Wayan Suadnyana, tiang mabanjar di Selatengah, Susut, Bangli. Geginan tiangé wah mancing ngejak mabedilan, dadinan rurung. Tiang kondén ngelah pegangan apa. Bapan tiangé magaé ngukir, uling ngukir kayu, ngukir batu padas, ajak ngukir bias maléla, anggona ngidupin tiang padidi, tiang manyama jak didian, uling yang asukna SD sampai tamat SMP, SMA, kanti perguruan tinggi, yang sampai jani kondén ngelah pegang hidup. Rencana tiang mangkin, tiang jagi buka usaha sareng partner tiang, soulmate tiang. Mudah-mudahan ja niki pang wénten rejeki kénten. Mémén tiang mangkin kari madagang di Tukad Campuan wastané, di Banjar Selatengah masih nu.